Baeteledipele ba mafatshe a borwa jwa Aforika ba thulanya ditlhogo go rotloetsa tirisano mmogo go lwantsha ditlamorago tsa phetogo ya loapi. Puso e rotloetsa babegadikgang go sedimosa setšhaba botoka ka dikgang tsa tikologo. Dikgwebo di rotloediwa go nna kelotlhoko mo matshosetsing a maranyane a ka bakang. Fa Morocco e gapa sekgele sa AFCON morago ga gore Senegal e latlhegelwe ke makgaolakgang ntateng ya tlhakatlhakano. Di boa di go kopanya le nna dikgang tsa Lesedi Television. Wetsho a re di amogele. Maloko a SASCAL a rotloeditswe go potlakela go amogela tumelano ya mokgatlho o go nonotsha tirisano mmogo mo go lwantsheng phetogo ya loapi. Thotloetso e dirilwe kwa bokopanong jwa bone jwa lekgotla la badiredi mo Gaborone Bošeng. Baemedi ba ba neng ba le teng mo bokopanong jo ba supile fa go amogela tumelano e go tla thusa go tlhatlosa lekgotla la SASCAL go nna mokgatlho o o itsegeng ebile o ka lemogwa semmuso mo lefatsheng. Se se solofetswe go tokafatsa tsamaiso, go nonosa tirisano mmogo magareng ga mafatshe otlhe le go bula ditsela tsa madi a rotloetsang dipatlisiso tsa loapi. Balaodi ba re tlhokega tshegetso e nonofileng ya mokgatlho ka ntlha ya mathata a phetogo a loapi a ntseng a oketsega jaaka komelelo, merwalela le mogote o oketsega. The establishment of the SASCAL Graduate Study Program in the Integrated Water Resource Management, hosted at the Namibian University of Science and Technology, further underscore this progress. Additionally, the Ministry of Agriculture, Fishery, Water and Land Reform benefited from refurbishment of 44 weather stations and installation of 15 new weather stations. In addition, SASCAL is actively coordinating various green hydrogen initiatives, including pilot projects and a scholarship program designed to enhance our capacity as a Southern African region in renewable energy development and deployment. Baemedi ba supile fa go nonotsha sebopego sa SASCAL go tla thusa thata mo dipatlisisong tsa botegeniki le go direla melelwane e ikaegileng ka bosupi go aga setšhaba se se kgonang go emelana le phetogo ya loapi mo tikologong. Bokopano jo bo tswelela jaana, dipuisano di solofetse go lebana le go nonotsha tirisano mmogo le go oketsa maloko a mokgatlho. Lephata la tikologo le bojanala ka tirisano mmogo le lephata la tshireletso ya tikologo le rotloeditse bobegadikgang go nna le seabe se se tona mo go lemotsheng setšhaba ka ditsatlholego tse di farologaneng mo lefatsheng leno. Thotloetso eo e dirilwe kwa thutopuisanong ya letsatsi le le lengwe ya bobegadikgang e neng e tshwaretswe mo Gaborone ya Botswana Ecosystems Assessment. Thutopuisano eo e ne e tshwerwe ka maikaelelo a go tlhatlhelela babegadikgang ka tshekatsheko ya Botswana Ecosystems go e tlhaloganya botoka le botlhokwa jwa yone mo go bopeng thulaganyo ya ditlhabololo tsa setšhaba. Baeteledipele ba tlhagisitse gore tshekatsheko e kopanya seabe sa ditsatlholego mo matshelong le mo itsholelong. Tirisano mmogo le Yunibesithi ya Buang e le yone e tshegetsang tshekatsheko eo. Dipuisano tse di tsweletseng tsa setšhaba le tirisano mmogo le bana le seabe ba bangwe le tsone di ne tsa lemogwa jaaka selotlolo sa katlego ya tshekatsheko. Lephata le ne la gatelela gore bobegadikgang e santse e le molekane yo botlhokwa mo go lemotsheng le go rotloetseng kgatelopele le go tiisa molaetsa wa gore thulaganyo tsa tikologo tsa Botswana ke teemane e latelang ya lefatshe. Dikgwebo mo Botswana di rotloeditswe go fetola ditsela tse di lebang pabalesego ya maranyana a dikhomputara ka yone gore di lebe le sengwe sa botlhokwa mo kgwebong e seng fela bothata jwa botegeniki. Se se builwe mo bokopanong jo bo neng bo diretswe go sedimosa dikgwebo ka botlhokwa jwa go babalela maranyana a dikhomputara tsa bone ke kompone ya Nashua Cyber mo Gaborone Bošeng. Bokopano jo bo ne bo rulagantswe ka thotloetso ke ba lekalana la Siriabu Cybercare. Baitseanape ba supile fa ditiragalo tsa maranyane di sa tshwanela go bonwa e le mathata a botegeniki hela, ba supa fa e le tiragalo tse di ka kgoreletsang dikgwebo tsa fokotsa tshepo ya bareki le go kgoreletsa kgolo ya dikgwebo mo lobakeng lo loleele. Dipuisano di tsweletse ka go supa botlhokwa jwa dikompone go tlogela mekgwa ya bogologolo ya go sireletsa maranyane mme di amogele maano a kopanyang tsotlhe.
Batsayakarolo ba ne ba rutwa ditsela tsa go amogela dikotsi, go nonotsha tsamaiso tsa karabelo le go aga ditsamaiso tse di ka emelanang le ditlhaselo tsa maranyane. Bokopano jo ke karolo ya maiteko a go tlhatlhelela dikgwebo tsa lefatshe leno ka tse di tlhokegang go emelana le dikgwetlho tse di bakwang ke maranyane a a tsweletseng ka go fetoga. Banna ba le bararo ba iponaditse fa pele ga kgotlatshekelo ya ga Mmakastarata kwa Francistown go arabela molato wa go utswa ba ipapanne ka dibetsa kwa moepong wa gauta wa Mopani. Babelaelwa ba itshupile fa pele ga moatlhodi Daniel Nkau. Kgotla e utlwile fa Mthulisi Mpala wa Zimbabwe ga mmogo le Agreement Richard le Nicholas Nthole ba botlhe leng Batswana ba lebane le molato wa bogodu ba ipapanne ka ditlhobolo o diragetseng kgwedi ya Mopitlwe e fera bongwe. Go ya ka dipampiri tsa molato, babelaelwa ba mmogo le ba bangwe ba bararo ba ba santseng ba batlwa ba utswile gauta le megala ya letheka e le 5 ya badisadikago. Mapodisi a re babelaelwa ba ne ba tlhasela babegadikago ba le 5 ba ne ba bofa mme ba ba tsenya mo ntlong ya badisadikago pele ba utswa majwe a na le gauta. Go begilwe gape gore mongwe wa bone o tshwerwe ka sekganeding sa tsela sa mapodisi gaufi le motsana wa Matshelagabedi. Mapodisi a re babelaelwa ba amangwa le dikgetsi tse dingwe tsa bogodu mme ba ka kgoreletsa dipatlisiso fa ba ka gololwa. Moatlhodi o laetse gore ba nne mo kgolegelong mme tsheko e tla tswelela kgwedi ya Mopitlwe le 26. Fa jaanong re lebatsa mafatshe a sele, boeteledipele jwa lefatshe la Madagascar jo bo rotloediwang ke sesole bo tsweletse ka go nonotsha tirisano mmogo le lefatshe la Russia morago ga phetogo ya puso ngwagola. Taotona Michael Randrianarina o etetse Moscow ka Tlhakole e le loeto la ntlha la moeteledipele wa Madagascar mo dingwageng di ka nna 50. Randrianarina yo o tsereng puso morago ga meruso ya bašwa ba neng ba e tsosa ka ntlha ya go tlhoka metsi le motlakase. Taotona o gateletse fa Madagascar e batla go atolosa tirisano mmogo le mafatshe a mangwe go akaretsa BRICS. Tirisano mmogo ya tshireletso le Russia e setse e simolotse go akaretsa neelano dithoto tsa sesolo le ikatiso. Fa jaanong re lebatsa metshameko, Morocco e gapile sekgele sa AFCON morago ga gore Senegal e latlhegelwe ke makgaolakgang ka ntlha ya go tlogela lebala metshameko e ntse e tsweletse. Mo makgaolakganyeng a neng a tshwaretswe kwa Rabat, batshameki ba Senegal ba neng ba tswa mo lebaleng ba ipelaetsa ba baka phetlo ya motsotso e le 15. Le fa Senegal e ne e fentse, tshefo e laotse gore go tlogela lebala ntleng le tletla go raya go latlhegelwa, mme ya naya Morocco phenyo eo. Di ne di le kalo tse di neng di go kopantse le nna Thaba Metsi Mabe, sala sentle.